Tabe' lako kita mintu' sola nasang, bokti lako to parengnge' sia lako kita mintu' sola nasang tu rampomo ma'dioren lan te melambi' totemo la situmpuan dalam hal massiara'. Elo' ke tamane umpatarru'i tu la tapogau'na lan te maga allo totemo, ta palaku pa'tunduan langngan To Tumampata, na anta'ki' Ibu Pendeta. Iya, tabe' lako kita mintu' sola nasang. Apa da ndaka' bangmi tu inan la tanai ma'dokko. Massambayangki' dolo. Mane umpapayanni tu jona siturusan kanissaranta lan kombongan sia lan te tondok, ullendu'i massiara' lan te attu totemo. Maikomi ta massambayang. Puang Matua, sisola mintu' rapu masussa. Anak, ampo, sia mintu' rapunna te almarhumah Nenek Galo. Misae lan te melambi' iate tukku dio olo mala'bi'. Misae pamadiongan penaangki, sia ussoronganni tu jona mintu' angge katuoangki. Tu jona mintu' sokan kaboro'mi lako te mintu' taummi lan te keluarga iate lan te kami. Mipoelo', o Puang Matua, tu jona rencanana mintu' te keluarga masussa. Mua lan te allo iate la kipogau', la kikarang tu jona misa' pengkarangan sisola te kombongan masallo'mi sia sisola te mintu' pa'tondokan, o Puang Matua. Iamotu ullendu'i sara' siara'. Ma'diorenmo te mai taummi, o Puang Matua. Iamote tu kitimang kurre sumanga' mati' kalemi. Sia den duka tu marassanmu la lu tutunna lalan. Sia mbai den duka tu mane la ke'de' pantan-pantan dio mai to ongan banuanna. Misorongan, o Puang Matua, kumua mitundui mirondong. Narampo salama' tama te inan iate, o Puang Matua. Ma'din pada-pada sanginaa ungkarangi te jona pengkarangan lan sitetena te jona palimpunan batang rabuk. Inde' nene', inde' indo' tu kikaboro'i almarhumah Nenek Galo. La ma'diorengkomi, o Puang Matua, mipassakkekan, mitunduikan, mipamambelakan dio mai ma'rupa-rupa bala sia sakkalangan. Iate tu kianga', iamoto kiande mati' olo mala'bi'mi, o Puang Matua. Kumua ma'dinkan la mengkarang melo lan te allo iate. Na sangammi tu tontong dipudi, sangammi tu tontong dipakala'bi'. Sakke te mintu' rapu masussa, o Puang Matua. La ia tu ma'diorennamo. La ia duka tu tang ma'diorenna pantan-pantan pa jolo to inanna. Kamoto'na kamatotoro. Kamoto'na kabattaran sia pa'pakatana, o Puang Matua. Kikua dennopa mipoelo'i pantan-pantan lan allo katuoan. Na mipassakke duka tu te to kiporannu lan lu tondok, o Puang Matua. Denni kapaissanan kakinaan, denni kamalaga' la garang bu'tu dio mai olo mala'bi'. La mipassakke duka tu ba'tu pira-pira kombongan ullendu'i kamenomban tu la dipana'ta lan te attu-attu tu la dipatu. Kurre sumanga', o Puang Matua. Kapua kapotongan tu mamaseru. Napamora sipato'na la kipabalaranni mati' kalemi, Puang. Pamadiongankan penaangki. Sorongangkan jona mintu' angge katuoangki. Kima'rannuanan sia ma'patongan mati' olo mala'bi'. Pa'dei sia pagarri' tu mintu' kasalangki, Puang. Tu la nadadi sakkalangan mamasemi rampo tama te tangnga-tangnga katuoangki. Lan sanganna Puangki, Puang Yesu. Amin. Iya, Iamoto kukua na matero pappapa sia pasari to. Dimane palakoi tu anu. Ia mana bangko dolo palakoi. Di 75 tu papa. Oh, bapa. Ini jong mai Matallo. Ini jong no. Bagi-bagi ri pada kote po babo tongkunala ne kuat anakan lampira. Oke, kode. La denora yang lantang la songka. Yo, maina lo nalunna le dako. Pemuda-muda ke sini na, bisa. Muda yang ke sini deh. Na, dia pindah, maksudnya. Oh, nah, itu terus, Pak. Nah, siapa lo? Oh, bana. Pesan, sipi kangen. Sipi itu dong. Nah, oke. Bisa dulu, bisa, bisa, ya. Satu, bisa, ya. Lagi lanjut muka di sapi. Bisa, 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 ya, tanggal lalu di sana, mana lu, talento. Susi betul. Nah, yang luar baru, nah, gitu. Jadi, siapa ya, kita? Nah, tak apa lo, nah, lagi itu sama. jo, makkamo, baraka miko misi rampo bang rajo. Salah. Ya, mangkukua. Bore, ko susi to juga tu, ya, mai na, nang denak. Thank you. Apa itu? Iya. Madakeng pale itu misa'. Kusiami. Kita kali ke sana madaku. Oke. Ya, ya, ya. Tapi Pak, sudah kami kalamai. Gimana Dewa Mabok? Oke deh, mantap, bro. Lako keluarga, sia kita sola buda tu ampo Situmbuan, kita lo buda bareng. Ale, mariki, sangatu lempo, dolo la ditarima te kande sawai, massambayang. Mati' olo mala'bi'mi, o Puang Matua, Ambe' masokan dao suruga. Tontongkomi kipudi, kipangke, kibelangan umpu'na pa'tundammi, pa'kamaseammi, panganta'mi. La'biraka lan kamu kikamaseangkan, o Puang, kimatoto' lan lu te mai katuoan kikamaseangkan, tu la ditongkonni sia la umpassare'i tu diona allo palumpunan batang rabukna te taummi to matoa ke o Puang. Mulai dio mai rencana, sae lako umpantanga-tanga, natoe te ma'rupa sakkalangan, nasanga tontong dipudi sia dipakala'bi', namatang te kamu mintu' to masussa, diona te to matoa ke o Puang. Saka totemo kande sia uai, unnalai keluarga nantilinang, dolo dipasanggalama kaleki o Puang, passakkekan, sia passakke tu keluarga, passakke te mintu'na, sara' lako sara', den rupa tontong mampu dipaucampangke komi Puang. Iantakan sitarru'na lan te katuoan ronganna te allo ini mengkarang, bilangikan tu tontong mengkamase mati olo mala'bi'mi, umpotete anak kaurung Puangki Puang Yesu. Amin. Yo, tenang kami ma'dokko, na mari kami.